Nagaland Legislative Assembly sessions hua time te CM para etu budget present kurise. To etu budget te 2021-22 tate laga deficit budget tu 2363 crore hoise. Nagaland la deficit tu 2363.04 crore, 2021-22 etu sal karne etu present kurise. Aro 2022-23 la estimate ase ki Nagaland deficit tu 2212.74 crore. Kiman crore deficit hobo etu tu actually najane. Hoile bi this is estimate deficit. In 2000 and 2001, state la deficit budget tu 36.13 crore thakise. 2002-3 te 159 crore increase hoi jaise. To in 2003 te, fortunately, under late Shri Atal Bihari Vajpayee la government te center para in 365 crore deficit grant dise. Etu sal tu 2003 te tu ek bar para 365 crore grant di dise. To etu grant dia para etu deficit thaka la tu khotom kurise, aro etu state te deficit thaka la tu etu khan sob khotom hoi jaise. Etu piche te namane, aro eneka uthi tu sal kiman sal ase, eneka sal hisab te para aro uthi uthi thaki na 2010-11 te 603.64 crore deficit hoi jaise, aro 2012-13 te 695 crore hoi jaise, 2013-14 te 899.45 crore deficit hoi jaise total te. To 2014 te state deficit budget tu 928.86 crore deficit. 15-16 te 1400 plus crore hoi jaise. 2016-17 te aro increase hoi jaise. Increase hoi na 1657 crore aro deficit hoi jaise. 2018-19 te 1661 crore aro deficit hoi jaise. 2019-20 te 1611.98 crore hoi jaise. 2020-21 te 2358 crore aro deficit hoi jaise. 2021-22 te 2363 crore total deficit hoi jaise. Current state, Nagaland state la deficit tu 2363.04 crore deficit ase. Etu logote aro central para post devolution revenue deficit koi kena etu states khan ke etu grant kuri thake. To etu grant te Nagaland bi pai ase, installment basis te ek mohina te 379.75 crore etu pai thakise. To Nagaland tu 11 installment tak pai kena ase. Etu total kurise koile 4177 crore post devolution grant paise 2021-22 te. To iman deficit grant dia pachote bi Nagaland la deficit level tu decrease nohoi, down nohoi. Itya tak bi 2000 upor te crore deficit ase. So unless our state government started to bring out an alternative measures to make up the revenue, to generate the revenue in the state, expenditures kila hoi thakise koile ami khan la government so ami khan la state tu etu deficit te para kitia bi komti nohobo, deficit te para kitia bi free nohobo. Ami khan la government tu extra measure lagai kena kineka hoina generate kuribo, kineka hoina revenue generate kuribo, employment generate kuribo, etu khan te measures te aro bishi focus kuri kena alternative measures to make up this deficit revenue eneka hoise koile bishi bhal hobo koina apni khan logote etu share kuri di ase.